Тик-тик йырлайҙар. Тегелә ҡорамалар. Халыҡ йолаларын һаҡлай, ауылымда уңғандар. Һеҙҙе оҫта ҡорамасы Фәрзәнә инәй Билалова менән сәйәхәткә саҡырам. Фәрзәнә инәй Билалова Әбүбәкер ауылында йәшәй. Ул ҡорама ҡорарға әсәһенән, өләсәһенән өйрәнгән. Был һөнәр тормош көткәнгә бик кәрәкле ти инәй. Ҡорамаларҙа халҡыбыҙ тарихы. Фәрзәнә инәй эшләгән бу юрғандар күҙең яуын ала. Уның күп биҙәктәре шаҡмаҡтан, өҫмөйөштән тора. Ә был бу юрған байыҡ бейеү конкурсына барып ҡайтты. Афарин инәй. Инәй, ә һине был эшкә кем өйрәтте? Был эшкә электән өлкәннәрҙән өйрәндек инде. Элек бит ҡарама ҡарауҙы бының шикелле матур тауарлар булмаған. Элек баяғы күлдәк теккәндән ҡалған тауарларҙы әрәм итмәй, киҫәктәрҙе ошайтып ҡарама ҡарап, юҡтан бар яһағандар инде. Хәҙер тауарлар күп, әрхтән тегергә була ҡарап. Ана ҡыҙым, ең менән һөйләшкән арала түшәгем, ултырғысҡа түшәгемде лә эшләп бөттөм. Ана һинә бүләк итәм ошайтып ҡыҙларға, парлы бүләк иткәндәр. Был һинә булыр, Алла бирһә. Ҡорама ҡарау бик файҙалы шөғөл икән. Миңә оҡшаны. Халҡыбыҙҙың йолаларын онотмайыҡ. Дауам итәйек.